Da·alba anga donut taritaia order-nan, rong 80 order ka·a. Degimna ian tari man·jok. Tariakode anga mesokatja, ta mijarang video gitcham dongamo. Mija mangmangba taria anga order-na. Dakeming na·song tariako, recipe-ko gimikko mo, nina sikode angni video donut tarigipa gitchamchi ange niaibojokmo. Ian anga donut tariani ja·man cake-koba tarienga. Ia cake-koba anga chu·gimik tariakode name mesokatjawa. Ian do·chi, baking powder, vanilla essence dake on·emna aro chini on·emna apsan dokbongbonge ra·angenga aro ian red velvet cake ong·amo. Anga na·songna red velvet cake-ko da·ororo mesokata dongjenga sponge tariako. Una anga short short dake mesokataenga. Ian butter-ko anga oven-o jrongatenga. Angni do·chi dokbongbongmitingo jrongataengajok. Jrongaignok da·on. Degimna iano cocoa powder on·na nangane mo. An·ching chocolate cake-na on·na gita dakemna ia cocoa powder-ko jakkalangbo. Indiba bang·e on·na nangja. Agre bang·e on·na nangja. Chocolate cake-na taria gita dakede. Iano anga red color-ko jakkalanggen. Degiming ian butter jrongate ra·manjok. Iako anga cup-sani gita on·atenga. Degimna aro ian dudkoba mo. Cake-de kg 1 bata on·titi. Anga bate tariataenga. Do·chi rong 5 on·a anga. Ian da·ode anga food color on·ataignok. Ian red food color-ko gel-ko on·atenga anga. Bang·kalen on·atenga, color chikna gita. Donut-kode anga pring saloni taria, 1 baji dakarang, 12 baji dakarangoni taria. Degimna da·o ian attam chipaengjok. Degiming ian attamosa anga cake-kode tarienga. Knal pringo icing ka·na gita. Icing ka·akode knalo dingtang video taria mesokataigenok. Ian color siljokmo red bilongen. Da·ode ian tiffin ge·gnio anga on·atengamo pa·e pa·e tarina gita, kamjana gita. Agre chate tarioba ning·achi minningjana bag ka·te ka·te kosakrangni kama dakani gimin anga pangnan da·ororode pa·e pa·e tarienga. Unode kosakniba kamja, ka·maniba kamja dakani gimin namamo. Da·ode ian ge·gnio, cake tin ge·gnio on·manjok. Da·ode oven-ba anga heat ong·e donaenga ding·itrani. Da·ode ian ge·sakode skangaignok. Current-ba, phone-ni light-ba off ong·angjok. Degimna phone ding·ode light off ong·aia angni phone-de. Degimna andale nikenga. Da·ode ge·sade minkujaenga, ia ge·sako senge dongenga. Uno miting anga donut-ko chini sim·e ra·angskagnok. Da·o bisong order ka·giparang ra·na i·bana bang·jawaha. Uni gimin anga da·o chiniba da·sen rite done, ka·sinate donmanaha. Uko da·o anga sim·e ra·angaignok. Mijarangoba na·songna chini sim·arangkoba mesokata mo. Ian coconut powder, narikel ginchi readymade. Iako readymade donga, pala donga, brena man·aia. Da·ode ia chini ritgimino sim·bolangjok. Bang·e donut-kode sim·bole donna nangja. Angade bikbik ra·doaia. Kali mo an·chingni ia narikel ginchi mai dakode ia stap stap dakemna bangbangna gita man·gen aro nom·batgen unasan angade sim·bolaia. Chinide ia donut-o a·bachengoba on·ani gimin chi·aia. Ianode bang·eba chinikoba stap stap dakeba ritjanga, chigrange ritaia. Da·ode narikel ginchikoba ua chini stap mitingon, ran·kuja mitingon pujojolangaigen. Ia changgni changgittam sim·atani ja·mande anga narikelkoba mix ka·jojolangaigen. Ian gong 10 10-na ge·sa gong 10-na taria anga. Da·alba extra ong·en tari man·a, mijaoba extra ong·e tari man·a. Da·alba anga cha·naba bang·en ra·rik man·aha. Bisongnaba aro extra on·ataiaha, order ka·giparangnaba. Ian dake narikel ginchikoba on·rorangaigen. Ia narikel ginchide ian readymade donga, brena gita man·aigen. An·chingode packet dal·ako man·aia, patiode. Turarangode packet chone chonemna, Packet ka·taimna bisong palai. Ode kg sakosan man·rongaia, packet dal·akosan. Ode ian narikel chini man·jok, donut-ba matchotjok. Aojok miksijok. Ia donut-ko na·sona cha·e mesokatna gita am·enga. Donut mijarango na·sonaba pe·eba mesoketa dongjamo ning·achikoba, mai rokomkoba, dakpile nom·a soft ong·a. Io nikan nikatjaenggen. Andala dal·e walahajok. Andalimna maibaenga. Cha·na skangba kni rim·at man·aia, ia kni sosis sebat man·enga. Cha·na skang kni rim·anenga chim mija mangmangko. An·tangni kni ao daldalna maina matchigen mo. Fresh, fresh. Ia juice ming ringaigenok. Ra·angjok order ka·giparangba. Rong 80 order ka·a. Rong 90 on·ataijok, ian extra on·ataijok. Extra manede uan tarian extra ong·atchimaenga anga. Chu·ongjawakon, chu·ongjawakon ine chanchimina, tarimina, dal·ba extra ong·ataia, mijaoba anga extra ong·ata. Baitaba rongni gita, dal·ba baitaba rongrangni gita gitchajok, cha·naba anga ra·rikjok. Dakpile nom·a suk ong·a toa. Waliming nikatjaenga. Tariakode anga bang·e mesokatjajok. Mijarango bang·e bang·e mesokani gimin. Sabarang order ka·na skode order ka·ataibo. Da·ode giljarangna, maiba maibarangna dongode order ka·ataibo, da·oba giljanan order ka·anga. Pen watenga. Gam·enggen. Knama knajaenggenma. Ao daldal kniba su·a. Ran·kuja. Ia nom·a dakpile soft ong·a. Dakpile toa. Mi cha·na nangjaha da·oba. Ge·gni bon·engjok. Uko bon·chate cha·engnok. Cake tarigipakode knaloha icing ka·engnok kringo. Cake-kode dingtang mesokataigenok video. Cake icing ka·akode, design ka·akode. Iako bon·e cha·aigenok. Tarichabo na·songba, anga baditan na·songna video mesokatjokmo donut tariakon. Changgni ong·engjok nemna anga chanchie changaigenok na·songba nemna aro toa nakpile alu nemna ade alu on·esa tarironga. Aro gipinni tariakoba alu on·akosa anga nikbachengani gimin angade pangnan alu on·e tariaijok. A·bachengoni indakako alu on·ako cha·ma nemna indaken tarirongaijok. Indakeming videoba ianon bon·ataigenok, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.